Oke, jadi kita continue tajuk yang Aristin coba terangkan. Oke, menyelesaikan masalah melibatkan laju, laju purata, halaju, dan pecutan dalam kehidupan harian. Oke ya, jadi Oke, halaju dan pecutan objek yang bergerak dapat ditentukan melalui aktiviti yang dilakukan di dalam amal dengan menggunakan jangka masa detik. Oke, sebenarnya kalau kita berpeluang bersemuka di dalam amal itu ada satu alat ya yang dipanggil sebagai jangka masa detik ya. Oke, jangka masa detik ini dia bergetar 50 getaran sesaat. Maksudnya satu saat 50 getaran. Laju atau tidak laju? Sangat laju lah kan. Satu saat dia boleh bergetar 50 kali. Oke. Satu detik ialah sela masa di antara dua titik berturutan pada pita detik. Ya. Tidak, tidak, tidak. Lain bilang, saya mau ngajar, saya merekam. Bapak, bapak. Bapak. Oke. Oke, satu detik ialah sela masa di antara dua titik berturutan pada pita detik. Jadi jarak antara satu titik itu satu detik lah dipanggil ya. Oke, maka satu detik mewakili 1/50 saat ataupun dia punya tempo masa 0,02 saat. Oke, oh, activity dan dia. Oke, get foto ya. Ini satu lagi alat yang jadi makmal di mana peranti ini digunakan untuk mengukur gerakan yang sangat laju ya pada jangka masa pendek dengan tepat. Oke, get foto sesuai digunakan untuk menentukan pecutan jatuh bebas. Oke, tempo ayunan bandul atau halaju troli yang tur pada trek pun ada di makmal ya. Oke, kita terima ramai studi. Oke, sekarang oke yang baru sampai itu baru 2 slide cikgu terangkan. Tapi tidak ada masalah sebab seperti yang cikgu maklumkan, slide cikgu ini cikgu akan rekam ya dan cikgu share di YouTube lah. Oke, ini yang paling penting. Ini yang perlu pelajar pahami dengan betul. Oke, hal laju untuk pita detik mempunyai 5 detik. Boleh dikira menggunakan rumus berikut. Oke, sebagai contoh, panjang kertas ini ialah 10 cm. Panjang kertas tersebut. Oke, kita ukur menggunakan pembaris lah. Oke, jadi kita akan mengira 5 detik. 5 detik. Oke, bermula daripada sini. 1, 2, 3, 4, 5. Kira dari sini ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bermula daripada kosong kan ini. 1, 2, 3, 4. Oke. Jadi setiap detik ini dia punya panjang ini berbeza-beza ya. Berbeza. Kita ambil 5 detik. Ambil 5 detik, potonglah. Kemudian ukur pakai baris. Tidak semestinya 10 ya. Mungkin 8, 7.
Oke, tetapi dalam contoh ini dia punya panjang ini bila diukur adalah 10 cm. Oke, jadi panjang pita detik daripada kosong ke detik yang kelima adalah 10 cm. Oke, jadi masa yang diambil, nah, seperti yang kita sudah maklumkan tadi, jarak antara satu detik ini adalah 0,02 saat. Oke, 0,02 saat. Jadi masa yang diambil 5 kali 0,02, 5 detik. Ini kita kali dengan 0,02 saat, maka kita akan dapat 0,1 saat. Laju atau tidak laju? Sangatlah laju. Oke. Laju pula. Sesaran. Sesaran sudah kita perolehi kan? Oke, masa sudah kita dapat, yaitu 0,1. Sesaran pula, ya inilah, itu 10 cm. Jadi, sesaran bagi dengan masa yang diambil, kita dapat 100 cm apa itu? Coba gitu. Per saat. Ya, 100 cm per saat. Dia boleh mencapai dalam tempo 1 saat 100 cm. Oke, jadi boleh buat aktiviti kalau dibagi contoh. Oke, jadwal 11.1. Tengok dalam jadwal tersebut arah gerakan dia ya, semua arah gerakan dia dari timur, dari barat ke timur lah. Kita tengok arah matanya dari barat ke timur. Oke, jadi jarak antara titik ya, pita detik ini dia berbeza-beza ya. Dia berbeza. Ada yang seragam, ada yang ada yang apa orang bilang, dia di ujung itu dia rapat-rapat, dia punya detik. Ada yang di permulaan dia rapat, kemudian di pertengahan dia berjarak, pun jarak seragam, kemudian berjarak, kemudian seragam, kemudian berjarak. Oke, jadi kesemuanya ini memberi makna seperti yang dinyatakan dalam jadwal 11.1. Oke, kita tengok dulu yang pertama ini, jarak antara titik seragam. Maksudnya jarak antara satu titik itu adalah sama. Jadi kita katakan sebagai hal laju seragam. Oke, yang kedua, jarak antara dua titik berturutan bertambah secara seragam. Oke. Maksud hal laju bertambah secara seragam. Wujudnya dia seragam. Oke, yang ketiga, jarak antara dua titik berturutan berkurang secara seragam. Maksudnya hal laju berkurang secara seragam, yaitu nya pecutan berlaku. Oke, jarak antara dua titik berturutan tidak seragam. Nah, maksudnya hal laju tidak seragam. Inilah antara jenis-jenis gerakan yang kita boleh nampak melalui pita detik. Nah, ini biasa dalam soalan objektif ini. Dia akan bagi contoh gambar pita detik itu, kemudian dia minta kamu nyatakan apakah jenis gerakan yang dinyatakan oleh gambar pita detik tersebut. Oke. Dan graf gerakan linear. Oke, jadi ini mudah ya. Ini saja yang kita perlu sedikit pengiraan lah. Lepas itu, ini jenis gerakan dan selesai. Hari itu cikgu mau sambung. Kita hari ini lah. Oke, kita pergi kepada 11.2. Ini ada beberapa slide saja. Graf gerakan linear. Maksudnya daripada sini kita akan bentuk gerakan lah. Bentuk graf. Oke. Yang pertama sekali graf sasaran massa ya. Oke, graf sasaran melawan massa digunakan untuk menunjukkan sasaran suatu objek yang bergerak berubah dengan massa. Oke. Raja 11.13 menunjukkan graf sasaran melawan massa bagi pergerakan seorang budak lelaki. Bolehkah Anda menguraikan gerakan budak lelaki ini? Oke. Nampak ya, daripada 0 meter dia bergerak ke air, maksudnya dia bergerak majulah kan, dia menaik. Oke. Tempo 2 saat.
Ya, 2 saat. 2 saat dia sudah sampai 50 meter. Oke, dalam tempo 2 saat ke 8 saat, jarak dia kekal. Jarak dia kekal, yaitu 50 meter. Oke, kemudian dia naik kepada 100 meter. Daripada 8 saat ke 12 saat. Daripada B ke C. Ya. Oke, kemudian daripada C dia semakin perlahan menurun. Ya. Menurun maksudnya dia pergerakan dia kosong lah di sini ya. Dan dia kosong. Pada saat ke-16 tidak ada pergerakan. 0 meter. Ya. Nampak. Dia bergerak laju. Dan dia seragam. Gerak lagi laju. Kemudian dia menurun. Maksudnya dia tidak bergerak lah. Oke, kecenderungan graf sesaran massa sama dengan laju. Oke, ini. Ini dia punya penerangan dia. Ini dia punya penerangan. Di sini OE. OE, kecenderungan OE adalah positif dan seragam. Oke, laju budak. Lajunya adalah seragam di mana budak itu bergerak 50 meter ya. 50 meter dari titik permulaan dengan laju seragam. Oke, AB. AB, kecenderungan AB adalah sifar. Maksudnya lajunya adalah sifar. Budak itu berada dalam keadaan rehat. Antara saat kedua hingga saat ke-8. Dan BC, yang naik ini ke atas, BC ini. Oke. Kecenderungan BC adalah positif, sama dengan yang OE. Ya. Lajunya adalah seragam, budak itu bergerak semula sejauh 50 meter dengan laju yang seragam. Oke, manakala CD. CD tadi kita dah sentuh pula kan. Oke, CD adalah sifar di mana lajunya adalah motosikal pula kan. Oke, lajunya adalah sifar. Motosikal berada dalam keadaan pedun ataupun motosikal itu berhenti. Ya, dia tidak bergerak. Jadi setiap graf laju massa ini kita boleh tafsir. Ya, kita boleh ini lama laju pula cikgu. Apa cikgu lagi kan? Ya, ini pula motosikal. Motosikal. Ya. Oke. Ini kami tafsiran ya. Oke, seterusnya kita lihat gerakan sesaran massa ya. Coba tengok di sini. Ini dalam soalan ini memang adalah ya dalam soalan kertas 2. Oke, graf di bawah menunjukkan gerakan linear sebuah kereta mainan kawalan jauh ataupun kereta remote control. Oke, soalan daripada graf tersebut kamu nampak graf itu daripada kosong dia naik ya pada masa 2 second dia naik 4 meter, kemudian daripada 2 second ke 3 second dia seragam, daripada 3 second kepada 5 second dia naik kepada berapa itu? 4 meter kepada 8 meter, kemudian dia menurun. Oke, berapakah sesaran kereta mainan itu selepas 4 saat pertama? Oke, penyelesaian dia. Oke, sesaran sama dengan 6 ya, 6 meter. Oke, sesaran dia sama dengan 6 meter. Oke, mana dia buat? Tengok itu 4 saat pertama. Kamu tengok 4 meter itu. Kemudian kamu gunakan pembaris lah. Ya. Oke, pada bagian ini kita nampak ya dia naik ke atas. Oke, dia naik 4 ya, sebab dia tanya kan 4 saat pertama kan. Kalau dia tanya 3 lah kamu garis, buat satu garisan putus-putus naik ke atas. Oke, kemudian kamu tengok berapa dia punya titik persilangan di sana. Titik persilangan sana. Titik persilangan di sana. Oke, titik persilangan di sana kamu dapat berapa? Kalau 3, 4. Tapi kalau 4 ini adalah mana dia bertembung antara 4 saat dengan berapa meter. Oke. Berapakah laju kereta mainan itu dari masa 3 saat hingga 5 saat? Di sini untuk B
Laju sama dengan kecurunan graf sesaran tolak massa ya. Oke, macam mana kita buat? Sama dengan 8 tolak 4. 8 meter tolak 4 meter. Oke, kenapa 8 meter tolak 4 meter? Kita tengok dia punya massa. Ya. Oke, 8 meter di mana dia bersilang? Oke. Pada 5. Ya. Ini 8 meter ini garis dia. Oke, kemudian di mana dia berhenti, kemudian turun ke bawah. Nah, jadi kita dapat 5. Kalau 4 meter pula garis dia mana dia paling ujung? Ambil yang paling ujung lah, yaitu 3 second. Jadi 8 tolak 4, kemudian 5 tolak 3. 4 bagi 2, maka kita akan dapat 2 meter per saat. Ya, ada pertanyaan di sini. Ya, nanti kamu kena buat latihan lah untuk jelas lah tentang apa nama cara-cara pengiraan ini. Oke. Boleh. Dan cikgu teruskan. Oke. Tengok gambar raja tersebut. Oke. Raja 11.16. Oke, pelajar perhatikan dahulu. Oh iya. Bikin. Oke. Jadi ini contoh soalannya. Kalau soalan seperti ini, apa yang paling penting kamu mesti paham dulu cara dia punya pengiraan. Kalau tidak paham, memang kamu tidak boleh cari dia punya penyelesaian. Oke, soalan dia, berapakah sesaran motosikal itu selepas 4 saat? Jawaban dia 15 meter. Yang cikgu tunjuk tadi, ya kita cuma perlu di mana titik pertemuan 4 saat naik di atas. Gunakan pembaris ya. Di mana dia berakhir? Yang masa ini. Dan kamu nampak. 15 meter lah. Oke, berapakah laju motosikal itu dari 6 saat hingga 12 saat? 6 hingga 12 saat. Ya. Laju sama dengan kecurunan graf sesaran massa. Oke. Jadi dia kosong ya pada yang terakhir itu 12 saat ya kosong. Kosong kan? Kosong meter. Kan pengiraan dia dari yang terakhir tolak yang apa laju akhir tolak laju awal kan. Oke, jadi laju awal itu 15 meter lah ya. Tanya kenapa cikgu 15 meter? Nah, tengok yang 6 second tuh. Pembaris 6 second di sini ke atas dapat 15 kan. Yang 12 ini kosong, kamu tengok di ujung ini kosong. Jadi kosong tolak 15 meter dan bahagi dengan 12 tolak 6. 12 ini tolak dengan 6 kan, maka kita akan dapat negatif 2.5 meter per second. Oke, simple lah, yang penting paham. Simple pun pengiraan tapi tidak paham memang tak boleh buat. Oke, satu lagi contoh di sini. Oke, pergerakan sebiji bola diwakili dalam bentuk graf berikut. Oke, berapakah sesaran yang dilalui oleh bola itu bagi 4 saat pertama? Oke, penyelesaian sesaran sama dengan luas di bawah graf laju tolak massa. 4 second kali 1 menit per second. Jadi, maksudnya dia bergerak, bola itu 4 saat pertama adalah sejauh 4 meter. Oke, pecutan. Tentukan pecutan bola tersebut dari 8 saat.
hingga 12 saat. Oke. Jadi sama seperti soalan tadi, pada tempo masa akhir dia adalah kosong ya. Oke. Tapi untuk 8 second dia bergerak laju dia adalah 3 meter per second. Kemudian 12 tolak 8, cari dia punya. Ini tidak jawab. Oke. Oke, latihan contoh seterusnya, hal laju massa di bawah menunjukkan pergerakan sebuah motorsikal. Oke, tentukan hal laju apabila massa 4 saat. Yang pertama massa 4 saat, yang kedua massa 8 saat. Oke, hal laju pada massa 8 saat adalah 10 meter per second. Saat. 4 saat. Mana 4 saat? Di sini kan. Oke. Pakai pembaris ya, kamu kasih zoom pada di sini. Tengok di sini. Oke, kamu tengok dia punya titik persilangan. Jadi kamu dapat 10. Oke. Ingatlah kalau untuk tentukan hal laju 4 saat 8 saat ini cuma kita lihat kepada graf ya, tidak ada pengiraan. Tengok di mana dia bersilang temu. Oke, untuk 8 saat kamu kasih geraklah ke atas. Artinya 15 meter per saat. Oke, seterusnya sesaran. Nah, cari sesaran. Nah, sesaran kena kira lah. Ya, sesaran. 0 hingga 10 saat. Ini dia punya sesaran dia. Pertama, 1/2 kali 6 second. Oke. Bahagi 15. Nah, di sini ya. Dia punya rumus ini. Tambah 10 second. Ini kemudian 10 second nah, ini 6 second. 10 second tolak 6 second. Jarak 15. Di atas sudah 15 kan. Kita dapat sesaran dia sejauh 105 meter. Dia punya pengiraan ini ya. Luas segitiga tambah luas segi 4 tepat. Yang ini. Oke, ada rumus di bawah. Oke, kamu berpandukan kepada rumus tersebut untuk mendapatkan jawaban. Oke, ini perlu dibuat latihan yang berulang kali supaya kita Oke, sampai situ saja untuk hari ini. Oke, kalau tidak jelas, cikgu harap kamu penerangan cikgu dan buat latihan pengiraan ya daripada contoh. Oke, kita pergi kepada buku teks ya, sebab buku ini sebenarnya daripada buku teks juga. Ya. Ini hari itu. Nah, ini contoh-contoh pengiraan kalau di amal ya. Oke, rujuk buku teks kamu ada dia punya rumus dan cara-cara pengiraan. Ini tolong kira ini. Oke, gerakan ini yang cikgu nyatakan tadi. Bismillah. Oke. Oke, geraknya tadi sama, semuanya diambil daripada buku teks. Oke, supaya kamu boleh rujuk dan pun sama juga. Ya, semua pun juga ambil daripada buku. Alright, itu saja untuk hari ini. Oke, cikgu akan share sesi penerangan ini di YouTube untuk rakan-rakan yang tidak dapat online bersama. Oke, seperti biasa tolong buka kamera, cikgu ambil gambar. Firly, Balkis, Azrul, Seri, boleh nggak buka kamera? Cikgu tak bertudung aku. Oke, Firly kau bertudung. Firly kau tak bertudung, kau buka kau punya kamera. Azrul. Ada, nah, cikgu apa? Ambil lah untuk rekod cikgu ya. Muka barai cikgu.
Apalah cikgu ambil gambar cikgu silah kamu mau buka share dengan orang tua. Oke. Cepatlah buka. 1, 2, 3. Ada lagi mau buka kamera? Ada cikgu, si Firly itu cikgu. Perli, buka Perli. Yang kau malu-malu sana. Cikgu mau ambil rekod ini. Pengatur minta selalu kalau cikgu buat PDPR dia suruh cikgu share ya rekod. Si Srima bilang cikgu dia sedia pakai tudung sudah. Oh, mana si Rahmat? Si Rahmat ini kalau cikgu di ending-ending sudah itu takut sudah di soal terus di lab. Si Rahmat nih. Oke, nanti kita sambung tajuk ini aja tuh bebas. Nah, ini bagus. Oke, jadi itu saja untuk hari ini. Terima kasih semua yang hadir. Ya, untuk ujian PSPT kamu buat di rumah. Bacalah semua tajuk-tajuk yang telah wajar. Ya, maupun ditanya. Oke, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam cikgu.